semua, saya hari ini akan membuat mesin gelembung. Nanti gelembungnya otomatis kuat terus ya, unlimited. Tapi mungkin bisanya sih di kreatif karena pakai spawn. Oke. Dan menentukan spawn, saya pakai spawn villager. Bisa spawn apa aja, yang penting spawnnya kayak manusia berdiri, punya kaki dua, tangan dua ya. Spawn villager, terus water bucket, blok apa aja yang bisa buat fondasi. Saya pakai ini full. Terus itu aja. Jika sudah, kita buat langsung fondasinya ya. Oke, langsung. Saya udah buat ini pembatasnya, bisa setinggi apa aja kan, bisa setinggi apa aja. Jangan lupa, ini jangan sampai lupa. Saya udah rekam tadi sekali, lupa, jadi fail. Saya buat ulang ini, episode ini, video lain lagi yang ini. Taruh airnya. Terus oke, sekarang spawn villagernya pelan-pelan, nggak pelan-pelan nanti villager kayak gitu. Kan gini. Oke, villagernya aduk pelan-pelan satu-satu sampai nanti keluar gelembung kayak gini. Kalau semakin banyak villagernya, semakin gelembungnya semakin panjang tembakannya. Gelembungnya semakin banyak, kalau semakin banyak orang villager maksudnya. Oke, nah ini sudah segini. Oke, hati-hati yang nge-lag, saya nge-lag tadi dikit. Oke, sudah deras, kira hujan. Sudah keluar gelembungnya, terserah semana. Jadi kalau kita tutup, dia akan warna hitam gelembungnya ya, hitam sama gelembung biasa. Jadi kalau kita buka, nggak ada bayangan lagi, jadi putih. Jadi ini nggak bisa di gelembungnya kan, nggak bisa nggak bisa diwarnai gitu, nggak bisa emang. Jadi selesai. Oke, selesai. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa, video saya maksudnya, jangan lupa di subscribe, like, komen. Dan ini bagi yang tahu ya, silahkan dibuat. Bagi yang belum tahu maksudnya, bagi yang sudah tahu tidak usah dihiraukan, biarkan saja ini video ini. Oke, see you next time, bye bye.